ia tae o manuia lau sunga tawai ne me sui whafongfong tāpua i o si tātou tunu mi tae a pou tātou au ia mai ia o no le rofomale anga rei o le tua pa tālo whatuai i o hui o tātou tunu o whia lava o mou mai pasal launga o tāpou kalandu ia mai lava i mou ngā iti nisi o mou tele ia whapea hui o kenga no stofi le tua nai ta māma tina mātua o lo i o whaivol tāpuai ia o whaivol tātou tunu i te ma whaivol i ele tua pa tālo whatuai vai e tu se mara tāpou kalandu masani malo soifua ia soifua lau de lei lau whenga konsula wha manu hui whaftai e le wha manu mai o le taimi mo le tā porkalamere nei fo ia so lulu te le nei vai ngai fia tana noi nei le tai au a o le tasio vai ngai le whaina ngalo ia ta woi vaso uma o le wha manatu le tanu o tātu o loa mai Samoa o lau te maa ua porkalame mana ia le malo i Samoa no whenga whe mata o le whatau ina mai leo talo na whai whatu anga mai marketi ma le wha moe moe au ina mai tono New Zealand nei o lau te maa ua staimi o le wha unga vaso nei le la tonu man container pe a fa pe fa no fa no tele lo fiona le tu la fa mon mone haftai te vai man tuol ni porkalame i ka fuo pa ele rengo se tātou tunu pēo i le tele talo i Samoa ke leo kaukaro tulanga whapena e kol ma keke tom whaiuna ona o le tele o le talo lea la uwhai e porkalame le malo e wala le tātou opiso patoanga ia le ngate leo o le tātou sros pēnga fo ile su ea whamai mtulanga whapena wala ko whakaua la le kalo wa waso la tawai e koe fo ianga i kaka makaro i kua i aina o pala ma umanga i Samoa a le pokala mi foula lea e a mai i le market ia ngā kuro leo sui o tangalunga ngi o whakau mai talo e na mai lo lea whai i containers la lea e o kule o kai pisingisi a Samoa makako ngi whakau ia ma mai ngi ma koe whaora i kupia le maro lea ngā alu i whakau ngol kalo a le manatu au tūta vai e awane i para ma mau pa fua pa e lea ngā se tātou tunu i Samoa e a o ngā kele le karo a wakuli make ia ua tele me mata o le whaumaina i lea so i whai ia ma se pokala me siniro tāua o le vanga fura i maro le mele inga ia so soangi i lau pipa kuang e lai taunu mai container la stona i nei ia o la swale ia se container o mai e karo lea o le frozen taro ia o i la wala le alu i le moka fu i leo le poke i Tidal Road i le skonga i ginga i whakawai ia o se tūlanga mānei lea mātango fie le ngata maua i so soni mo kako a whai whakoanga Samoa ia e te talo to e le tunu ta vai kako iei uma ia e whakau o karo le lei ngei karo mau ki ngō le kaimi o le mau o Samoa ia e mai se leo fua mai fuanga fongo whaavahe ho i rea tina e ino tumaro le la ua maka mai i le sunga ya salama tua le au mai nge kontina le ale maro ia e whakau mo le aku ia peo tūlanga ia ta vai fifi e le nganga le uka uu mele ia ui koe whale tonu ma mau le ma au man mimusio se kako so ngala au aku le makeki le ui so songi le maro whatau ai ia au ngā uma ia au kako tātou pikola ia o le whatau o le karo le kakau mai ni ta vai le skonga i malo waftai le lele watu pe ofisili na mai initial tātou o tanu o le fasili wha mata taungo fia tula pe wha pe o talo ia mai malo i tono New Zealand nei pe kusa makalo ia mai isi fo ia fo i au nangalo i nei tono New Zealand ia mangko puta vai kulanga le kulanga whatau inga i kulanga sila i le tau o patanga e le ngaka inga ia ngawhatau li mai nao tātou tangata e ia koe mō koe ia kupe whasilinga mo le pai pisingisi ia e mo se fo i le se ringi le ka kumaronga te whakumwai
ia a koua ia kai kusa ke kaungo pia ko ia le mea ka ua o le whatau e tātou tangata fuo whae renga se tātou tunu e pe na ka whaia ko e pōkara me uma ia stekasi ia o le tātou sao lea mo o le tamao ainga ko i mali sosani ia Samoa e masira au pai whatoanga tawai Nalo alo whaftai tele mo le whamanino ina nei vaenga ia mo le whafoma le tunu a maua le tātou ofisa nei le tuantu si Tidal Road mo le whamoe moe lea i o le ngangara na ina ia tātou o pongi whatasi Mata wino tātou o loa nei mai Samoa ia le whamane le umo moe le whaponga o tātou talo mai Samoa ia mo le whonga ta mawhona tunu a maua le tātou ofisa Stamy ala whaintu ina atu fo i o ele au nanga le tātou le tio nei fo i aso atoa ia wala sir fia le tunu ina ia tātou o atu ma whatau tātou talo na mai Samoa e le si vaenga lau whiona konsula fisosoni mai tēne tātara noa e tusi for lau lalo i fo le ono masina la validai mo le taimine nei la malanga i tangata a whapea te ua le ise exemption stamp o le ase o le mawhai ana malanga le tangata pe tauna i le se si vaenga i tauna whai whamon mone e whaftai ata vai i ngima ka upu au ave ka pōkarame onga o le tāua e le ngate sosani ne o tātu tangata i kau ka kusolau ia mara malama i le awale whaika era kuruma le vale ia o leira roi fo le ono masina le au ngā o tu solau ni sida e le mai paka ngā o i ke alua i Samoa i wā ngā o i isi exemption stamp e ka kalangoso o ia a whai e le isi exemption stamp ia e la ka kulma ko official male vale na e oso mai a lau ka vale ia ma kulme ka o le waiva ia po le tu sau no ina o le alfa Samoa o le se kusi e va ko e waiva i la mele inga e mwhaionga e whaonga no tu solau le lo masina e konsu ka rara le tu si lea pakanga i ro o inga e maranga i Samoa i le whaonga e kusolau ni sila le po se sila wa kusolau se sia tunu e ke fia malanga i Samoa ai a whai o i sau exemption stamp i lunga o le kusolau e mwhai haranga e ar whairanga i maranga e whaatanga o i lalo tula ponono e maranga i lau kusolau ngā o i lalo i fuliono masina ai a whaapea o le weekend po le ala kai mi le po le ia paula le mea o le vidi mai e ira le kusiale le waiva e si ira le stoku e wau punu ka rā o ngā rā kara le official kama kai mi whainga ringa e overtime ia i le official i tūranga lea Runo winga pea on tala pata ia sile i lo tu solau e le ngate so sangi ka whaingo pio ngai malanga i Samoa a le kau ngō pia i tūranga o te mue inga nei e ke whea ngai ma oi te a whai ke whakamara si sile te me mai lea ngā lo tu solau ia warawani i raro i foleo masina ta vai a le so sangi nā lo tau mwhai ia i le kulanga lea wakulu kusi e wei vai le tula pono nei pai ona malanga ai te apai ri so exemption stamp tavan ala waftai le tonu le mai mo mal fa fonga mai a le mai albo kala mala fa na una tu le tu ina tu ante el telefoni ala fa con suna mo no ofisa le bala wani ye lavar time tal no fa mal mal telo nei banga io ne Facebook portaro te mi lungo tato po kala me le so lulu mala so lulu e ai le tusi le ai vai atu e launch po le vaso fo po la so sul mal masina nei ma sala po le bilingual dictionary fa mo le a fa mata ia fa te ta vai o no ninga lunga tele sa fe ngai mal ko sino ngana sa mo ta to tunu o te fo noi le sungo ia e whaife au marolo maro masuno wa ia sa o misalo po o lima tau sanga o nginga ro tele o tato maro o le whaiere se tusi o le ngana sa mo ina ia tuso mai lau si o mai whaawinga ina o le ngana sa mo rea la o mai era ngaru mai en whaalau roi tuila sanga lu fata se ko ia yesu ia mal komiti da le te funcionava ia o te what ia
le la wo mai ni sila fa ro lo ina o tu si ku ile e wala mai la ro fangsa para tongo fangsa ona ye fu su ye fangsa I tono komiti leo ngana Samoa commission ngana Samoa le la ua mai nei New Zealand e whaonga ina ya onga nei New Zealand e ka ua kerera kusi ia mai whaarau ina la so se pulu paru le stona i le se pulu kai au I tato mauta Samoa ia la maranga mai te kono sunga mai au manisi o komisi su yo le maro ia ngā lue whaatasi ma le whangsā nei I au kilan mo le whaalau ilo ina o ni tu si tā ua tamai ia e te taro tu hui le tunu o I rawa ea mangoa ia tātou awai whaatasi o se ngā lue ngā tele ni ngā lue ngā le nei o ki kongo wha ar whaan mene ma le kapeneta o kōwhia ko misi ngei ia e sida koa ia mo le whai o se tusi nei ia whawhingo ia I malau te si ai le winga o upu Samoa ia pe o tūranga na whawhtei e fui o leo mai el ngā ruenga ia le la wharau ronga whaonga ina I so se Samoa po wherama I le la rangi na ia whamanatu e pia mauna ia pia le tāua masi le la whaonga ina ia onga ina I New Zealand piko le whaonga ia onga Samoa ia le tāua le tātunga ngana tawai ngana Samoa e pihu ona iai tausanga umore vai aso ngana Samoa. Yes. Ia talo to e tato tunu tato awai pakasi. Ia sto na I verse 4. Ia is full tai au tato mauta Samoa. Tamai. Ma lo fa tai ia masala pe se longa umale launching ole tusi foi leo to ai lo foi no fanga e fata wai mole. Mole tunu e fia mana mis tusi ia. Ia o le lava tamai. Ai le alo lo o ku kimia. Ia. Awa e le fa pe foi e tauta le au maingo kusi Samoa ia ni ki o sa mo o uma kusi ai ke manga ko fa ka o ia ia sole le sko mai ka o manga fa la wilota vai okay alo ia fa mano fa taino fa ngar konsula se banga na isi manga ta wet fia sa no fa malta por kala menita ia ele ta vai na le ngang fa sta ia sai mo le long suolta tu le ngaka ka ko opisa ia I angi si e o ko I maka upua whaingata ia a ole whawhaka ia ole o ako ia ma kalkalango pa mamrama ni simtau ai me sita vai kama o kala me masani kaya o solu ia o puheri e a se tato tulu pa koe kere koe lau sunga le a me se tato le tio Samoa no ne ia no taua ia mia toi se tato tulu ne ia solfenga I ima ngā ruenga ta po inga fui mauta na I tinam ta mama tua ka po se roi fui vaso o ta po karamita vai kai kere moro o amano Fafte foi lo fengar konsula malo fafte tele mol nei tai o le taranoanga masani ma le fengar konsula o tanto malo le fenga femata le malo to filau por se fa po e pe ona yai a yai ni se vai fia mana mati le tunu fa mo mole e le to le fengar konsula mo na ofisa e le vala wane tolu o tolu tasi lua a e vala mai fa foto o kilani po Wellington kana stete mai si vai fa ngar code number o iva tolu tasi lua ia na mo le se sosani mo tatou ia maria fai vone aso na fenga mata ia so fui e mai ko le vai fa te lava talonanga ma fenga control tatou malo nei tai au ele tau tuar mai Samoa Sfali mai tolu amo